Hás gorí ó báiyain, aijja bicí bicí kúci lager, nizor gaa foijjonto fatól ói giyói, aijja de asé gorí gandha síyore tin 500 fuaindóre de asé hána hábaiyéne, ítarar dua dekí añár gaa foijjonto fatól ói giyói. Buzídde e gura fuain hínor duaye de asé guná sáf maf ói giyói falla héen lager. Toi hás gorí ó báiyain, e bídiyo gán onorá fúra ente foijjonto saiba, ekkán bicí cúndor bídiyo. Hondilla gorí ze dua gorér, hondilla gorí ze gura gara fuainne kúci óiye híyan dehábollái. Toi báiyain, please ekkán request, onorá de asé e bídiyo gán share goríba. E bídiyo gán share gorá foredde ekkán motolob, onorá añárar usílaye de asé endilla gorí gandha fuainne, ziíne niki fúana maddiye thaim bát hái, bát hái no faredde ottór mazé honóggua báiyor usíla loi, honóggua báiyor rahámot loiyéne, e fuaingínore ucá hána hába dóti kile suafor bagor mazé añára ególiyum. Hás gorí Insaniyat TV channel subscribe goríyum, ar bídiyo gán fúra ente foijjonto saiyum, ar bídiyo gán de asé añára share ó goríyum incáalla. Tóile añára bídiyo gán sai ki hoódde ki no hoódde, hone hábaiyé de, hone no hába de yían añára fúni saiyum fúra ente foijjonto. Ze hás goríyore aijja añárar Insaniyat TV channelor wasita loi, añárar bái mastor Nur Kamal báiyor wasita loi, alhamdulillah, aññí óilonde onorar bái Muhammad Shaker. Aijja 300-400 foijjonto fuain ókkolore, héndilla yetim, síyore yetim fuain ókkolore aijja hána hábaiyum de, yíanor ekkán bídiyo. Hás goríyore beca beci cúkuriya. Aijja mani de accíl Insaniyat TV channelor wasita loi, añárar bái mastor Nur Kamal báiyor wasita loi, alhamdulillah. Aijja mani de accíl héndilla aijja fúana maddi zuri no faredde hálotor mazé aijja gustor bebosta gorí diyé de, yíanor mazé beca beci cúkuriya. Aijja tará Arkanor zobinor mozulum maa boinaindóre héndilla yaki gorér aindar nozorot. Sámne aró yáttu bec bec gorí bóle toubut anai gorók, alhamdulillah. Toi báiyain, soiya héndilla mani de accíl yetim fuain ókkolore hána hár. Te héndilla onoráttu ze tará báiyain zettu héndilla murubbi ókkolor fatiya durus goródde mone hoór héndilla fuaindóre héndilla hána hábabolla bebosta gorí diyé mone hoóle incáalla héndilla gorí faribá. Aijja iín de accíl mastor Nur Kamal báiyor wasita loi, Insaniyat TV channelor wasita loi. Aññí óilonde onorar bái Muhammad Shaker, aijja añárar bái ende héndilla help gorér de yíanor mazé beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja mani 400-500 foijjonto fuaindóre hána hábaiyum. Hás gorí mor báiyain, soó aijja añárar hodún goríb gandha, síyore tin, kissúttu maa baf nái, kissúttu baf maa nái, kissúttu bái boin nái, héndilla hodún fuain 400-500or uore aijja de asé, fuainne de asé, hána ókkol háiyene de asé, hondilla dua ókkol, hondilla kúci ókkol zahér gorér, ze fuainne náki fúana maddi bát hái no faredde ek cómoi giyói. Ítara aijja de asé asimor modé gusso sálon dekíyene, hondilla gorí folonnán ói giyói soó báiyain. Añára onora fottín háir gusso di bát, aijja ítara bosóror matár modé ekmatro gusso di bát hái faredde. Ítararé zodi añára ek thaim ek thaim héndilla bát hái faredde óite kile, e duniyar modé iín baade kissú no tákibo. Bout báiyainne zaha ba zaha héndilla kuzólor modé thiañ foicá hóssa gorí féledde dahá zadde hétolla bóli. Aijja onoráre message gán diya zadde, onorá asé, ziín niki kuzálor modé asé thiañ hóssa gorór báiyain, hás gorí de asé, Allaré razi goríbar niyote zodi se endilla yetim fuain ókkolore hána hábaile beca beci suwab óibo de yían onorá zano. Hétolla añár torfóttu onoráre ekkán message didde ó báiyain, onorá asé endilla kuzólor modé thiañ hóssa no gorí yían asé endilla Allar rastar modé, héndilla bála rastar modé, héndilla sóiyi zagar modé asé onorá héndilla hána ókkol hábaiyene asé maa bafollái, héndilla bái boinollái, héndilla dada didillái, onorá asé hána ókkol eçé hábar dóti kile aijja beca beci suwab óibo fán lager. Hétolla aññí ziín niki abai hábair luwair, hín de asé honó kiyóre daháballa gorídde no honó, sirif Allaré razi goríbar niyote gorí aññí Nur Kamale. Hás gorí ó báiyain, onorá dahá foredde sirif uánollái, iín dekíle, iínor dahá héndilla sóiyi rasta dekíyene de asé, aró báiyainne de asé héndilla goríb gandha fuaindóre kissú hána tána hába falla, yían buzíyaré de asé, onorár hañsé de asé, e cisgín di feçáidde, onorá meérbani gorí guccá no óiba de yíano zani aññí. Ó báiyain, duniyar modé hás gorí moulana ókkol, huzur ókkole, moulovi sáb ókkole hoiyé de fúinne de, héndilla ek bala hána hábaile búkalure hodún hodún suwab de yían onorá añáttunore beétor zano. Aññí de asé híin sombonde hom buzíleyó, kintu añár murubbi ókkole, maa baf ókkole ziyán hoiyé yían de asé aññí dóri táikki ó báiyain. Hétolla de asé aññí edin duk gorí ene de asé añár goríb gandha maa boinainor uore báfi zaidde aññí de gorí forbai Nur Kamal, onorár fúañti así. Cúkuriya, video share goró. Toi hás gorí video gán bec bec gorí share goríba, ze niki ar uggwá báiye de kiyáne, ítara yó de asé endilla mozolum maa boinoré waste sinta báfana gorí fare. Toi zibá niki ottú lombor dehór, lombor iyót kontak gorí endilla mozolum maa boinollá onora sinta báfana goríba buli acá gorír. Ó báiyain, duniyar modde kiyór kiyó no, honíkkar honíkka no, hétolla e mozolum guragara fuainollá onora sinta báfana goríba buli acá gorír.